Les dirigeants dirigés de l'Afrique sont passés maîtres de l'art de la corruption des masses. Même si l'Afrique est riche, mais les Africains sont pauvres. Nos terres regorgent de diamants, d'or, de pétrole, et pourtant nos peuples croupissent dans la misère. Une tragédie sans fin qui se caractérise par la complicité criminelle des dirigeants africains qui courent comme des pantins pour les jeunes loups. Je parle de ces dirigeants qui représentent les gardiens de nos chaînes et geôliers de notre destin. Ces chefs d'État qui, au lieu d'être des boucliers, se transforment en complices du néocolonialisme. Ils signent des contrats comme on signe des arrêts de mort. Leur palais doré contraste avec les bidonvilles où s'entassent ce qu'ils ont vendu. Des rois sans royaume, des présidents sans souveraineté. Ils se croient excellence du haut de leur palais, mais ils ne sont que des marionnettes dont les ficelles sont tirées à Paris, à Washington ou à Bruxelles. Je parle de ces dirigeants fantômes qui jouent dans un théâtre d'illusion écrit par l'Europe et l'Amérique. Des marionnettes qui signent des décrets comme des acteurs récitent un script écrit par d'autres. Leurs discours sont des échos, leurs lois sont des photocopies, leurs décisions sont des ombres projetées par des loups costumés. On les appelle excellence, mais où est l'excellence dans l'art de servir les intérêts des petits-fils du colonisateur? Ils ont transformé le cycle de l'eau en circuit fermé de pots de vin. Un cycle de 5 à 10 années de décomposition et de pillage organisé sous couvert de la coopération. Une coopération économique qui cache une réalité sanguinaire, car nos mines sont des plaies ouvertes, nos forêts sont des cadavres verts, ou des vampires en costard cravate sissent nos richesses sous les regards complices de nos élites. Je parle de la tragédie d'une photosynthèse interrompue, où les permis d'exploitation représentent des circulaires déguisés en stylo présidentiel. Chaque hectare de forêt sacrifiée sur lequel du PIB est un poumon de moins pour nos enfants.